Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен «Амӑш капиталӗ» программӑра пысӑк улшӑнусем вӑя кӗчӗҫ. Аса илтеретӗп, ку улшӑнусене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвӗн янӑ ҫырура палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та паян эпир Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Роза Кондратьевӑпа тӗл пулса тӗплӗн ҫакӑн пирки калаҫӑпӑр. Роза Алексеевна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, «Амӑш капиталӗ» программа Раҫҫейре 2007 ҫултанпа ӗҫлесе пырать. Ҫак нухратпа ҫемьесем ытларах мӗнлерех усӑ кураҫҫӗ? Амӑш капиталӗн программи 2007 ҫултан вӑя кӗнӗ. Ҫав тапхӑртан пуҫласа пирӗн Чӑваш Республикинче 93 пин ҫемье ҫак тивӗҫе илнӗ. Каласа хӑвармалла, амӑш капиталӗн укҫипе виҫӗ енпе усӑ курма пулнӑ. Пӗрремӗш вӑл пурнӑҫ условийӗсене, ҫурт-йӗр условине лайӑхлатма, иккӗмӗш ачасене вӗрентме, виҫҫӗмӗш амӑшӗн пенсин пухӑнса пыракан пенси ҫине яма юранӑ. Капла пӗлтерсен ӗнтӗ ҫак тапхӑрта пирӗн республикӑра амӑш капиталӗ программипе ҫемьесем 27 миллиард тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Калас килет ӗнтӗ, уйрӑмах ҫак программӑпа ҫурт-йӗр тума, ҫурт илме е ипотека кредитне тӳлеме усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫемьесем пӗтӗм шутӗнчен илсессӗн 66 пине яхӑн. Тата каламалла ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтра ҫемьесем ачана вӗрентнӗ ҫӗре яма тытӑнчӗҫ. Вӑл шутра ӗнтӗ аслӑ ачисене те, ача, хӑш ача сертификат илнӗ ача е ыттисене те юрать ӗнтӗ, вӑтам, аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫӗре яма юрать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ дополнительное образование типпер шкула ҫӳрекен ачасене те юрать. Вот ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ пӗлтӗр, тен, 18-мӗш ҫултан пуҫласа ача садне ҫӳренӗшӗн ача 3 ҫула ҫитмесӗрех ҫак укҫана, ҫак укҫапа усӑ курма юрать. Ку енӗн юлашки вӑхӑтра питӗ сарӑлчӗ. Роза Алексеевна, Раҫҫей Президенчӗ пуҫарӑвӗпе амӑш капиталӗн программине пысӑк улшӑнусем кӗреҫҫӗ. Вӗсем пирки атьӑр-ха тӗплӗрех калаҫар. Чӑнах та питӗ савӑнмалла. Ҫӗнӗ закон йӗркипе ҫӗршывра ҫак программӑна 2026 ҫулхи декабрӗн 31-мӗшӗччен тӑснӑ. Тата амӑш капиталне илекенсен шучӗ сарӑлать. Енчен те малтан амӑш капиталне ҫемьере иккӗмӗш ача, виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан е усрава илсен панӑ. Халь вара ҫак ҫӗнӗ закон йӗркипе ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсанах амӑш капиталне тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ амӑш капиталӗн хакӗ те урӑхла палӑртнӑ. Ӳсет, ӳсет, ӳсет те урӑхла палӑртнӑ ӗнтӗ. Пӗрремӗш ача ҫуралсан январӗн, кӑҫалхи 2020 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнче ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан ҫак ҫемье ӗнтӗ амӑш капиталне 466 пин те 617 тенкӗпе тивӗҫет. Енчен те ҫак ҫемьесенче иккӗмӗш ача каярах ҫуралсан ҫак ҫемьесене амӑш капиталне 150 пин ӳстерсе параҫҫӗ. Енчен ҫемьере иккӗмӗш ача кӑҫал январӗн пӗрремӗшӗнче ун хыҫҫӑн ҫуралсассӑн амӑш капиталӗн хакӗ ҫак ҫемьесемшӗн 616 пин те 617 тенкӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак амӑш капиталне панӑ чухне тата ҫӑмӑллӑхсем туса панӑ. Унччен малтан енчен те ҫурт условийӗсене лайӑхлатма ипотека илес пулсассӑн тӳрех харпӑр хӑйлӑхне регистрацилемен хваттерсене, ҫуртсене вара вӗсем нотариус ҫирӗплетнӗ обязательство тӑратмалла пулнӑ. Ҫак парӑма татса пӗтерсен ҫак хваттере е ҫурта ача-пӑчасем ҫине, пӗтӗм ҫемье ҫине регистрацилессине. Халь ҫакӑн ҫинчен ӗнтӗ законра ҫирӗплетсе хӑварнӑ, ӑна ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ тивӗҫӗ тунӑ. Вара ҫемьесем амӑш капитал укҫипе ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗре ярас текенсем ӗнтӗ заявлени ҫырнӑ чухне пире палӑртаҫҫӗ, вӗсем ун ҫинчен пӗлнине. Ку ӗнтӗ вӑл каллех нотариус патне кайса ҫӳремелле тумасть ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне амӑш капиталне тивӗҫни ҫинчен малалла апрелӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа пенси фончӗ заявлени ҫырмасӑрах ҫирӗплетет ҫак правӑна. Унта ӗнтӗ ҫӗршыври ЕГР ЗАГС текеннинчи сведенисем пенси фондне пырсан пенси фончӗ 5 кун хушшинче ҫак ҫемьесен амӑш капиталӗн прави пуррине ҫирӗплетсе кӑтартать ӗнтӗ. Тата ҫакна ӗнтӗ ҫынсем хӑйсем пенси фондне пымасӑрах патшалӑх пӗрлӗхлӗ порталӗнче Единый портал государственных услуг тата пенси фончӗн уйрӑм ҫыннӑн кабинетӗнче, пенси фончӗн сайтӗнче пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫав пенси фончӗн сайтӗнчех вӗсем выписка та туса илме пултараҫҫӗ, электронный выписка. Енчен те кама та кам хутпа кирлӗ справка ҫак пенси амӑш капиталӗн размерӗ ҫинчен вӗсем пенси фончӗн клиент службине кайса илме пултараҫҫӗ, ун ҫинчен ҫирӗплетме справка хутпа илме пултараҫҫӗ тата МФЦсене кайса ҫак справкӑна илме пултараҫҫӗ. Роза Алексеевна, паллах, улшӑнусем нумай. Ку улшӑнусем ӗнтӗ халӑха валли ҫемьесене ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе тунӑ ӗнтӗ ҫапла. Йӗкӗреш ҫуралнӑ пулсан ҫемьере вӗсене мӗнлерех виҫепе параҫҫӗ амӑш капиталне? Ман калас килет ӗнтӗ, ку ҫемьесем телейлӗ. Кӑҫал пӗрремӗш январь хыҫҫӑн ҫемьере йӗкӗреш ача ҫуралнӑ пулсан ҫак ҫемьесем амӑш капиталне тӳрех 616 000 те 617 тенкӗпе танлашать ҫаксен амӑш капиталь хакӗ. Роза Алексеевна, улшӑнусем пирки каларӑр ӗнтӗ паллах. Кунсӑр пуҫне мӗнле тата улшӑнусем пур? Амӑш капиталне тивӗҫнӗ ҫынсем ӗнтӗ банкра илнӗ кредита тӳлеме ярас тесен амӑш капиталь укҫине вӗсем пенси фондне пымасӑрах ҫак кредит учрежденийӗ банкрах заявлени хӑйсем килӗшсе заявлени ҫырса пама пултараҫҫӗ. Пенси фондне ҫак банк документсене ярса парса кредита тӳлемелли тӑкака хуплантарма пулать. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ калас килет, ҫак кредит учрежденийӗсемпе пенси фончӗ юлашки вӑхӑтра кӗске вӑхӑтра, ҫак кӗске вӑхӑтра ӗнтӗ соглашени тӑвать. Ку ҫак документсем хутпа ҫӳремеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, вӗсем электронлӑ майпа пыраҫҫӗ. Ҫак йышӑнусене сертификата памаллине тата ҫак амӑш капиталӗн укҫипе усӑ курассине ӑна та урӑхла пӑхса тухнӑ. Ҫак тапхӑра кӗскетнӗ вӑхӑта ӗнтӗ 3 хут кӗскетнӗ. Амӑш капиталне пенси фондне ҫак сведенисем пырсан 5 кун хушшинче правӑна палӑртатпӑр. Амӑш капиталӗ укҫипе усӑ курассине 15 хушшинче палӑртмалла. Кунта ӗнтӗ каласа хӑвармалла, пенси фондне тепӗр ведомствӑсенчен кирлӗ сведенисем кирлӗ пулсан, халь ӗнтӗ ҫав ведомствӑсем те пӗр кун хушшинчех пирӗн запроса ответ памалла. Роза Алексеевна, тата тепӗр ыйту. Амӑш капиталӗн укҫипе усӑ курмалли тӗллевсем улшӑнман-и? Амӑш капиталӗ шутӗнчен уйӑхсерен укҫа илсе тӑмалли йӗрке те кӑшт улшӑнчӗ. Кӑҫалтан пуҫласа ҫемьере ҫын пуҫне килекен тупӑш пурӑнмалли пӗчӗк укҫа-тенкӗрен 2 хутран сахалрах пулсассӑн ҫакна уйӑхсерен илсе тӑма май пур. Уна пур ҫемье те илме пултарать-и? Пур ҫемье те мар, ҫав ҫемье тупӑшне, ҫын пуҫне килекен тупӑшне пӑхса параҫҫӗ ӗнтӗ ҫак укҫана. Унччен вӑл пулнӑ... Тупӑшӗ мӗнлерех пулмалла? Вот цифрӑпа каласан, ҫак тупӑш ҫын пуҫне 20 268 тенкӗрен сахалрах пулсассӑн амӑш капиталь укҫине илме пулать. Ӗнтӗ ку ӗнтӗ кам илес тет, вӑл кӑна ӗнтӗ унта хистесе... Хӑйсен ирӗкӗпе ӗнтӗ паллах. Хӑйсен ирӗкӗпе вӗсене хистесе памаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Тата калас килет, ҫак укҫана унччен малтан ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен тӳленӗ пулсассӑн, халь ҫак укҫана ача 3 ҫула ҫитиччен тӳлеме ирӗк пур. Паллах, кунта ӗнтӗ кашни ҫулах ача 2 ҫул тултарсан, 1 ҫул тултарсан, 2 ҫул тултарсан ӗнтӗ ҫӗнӗрен справкӑсемпе тупӑшне палӑртмалла. Ҫаксем палӑртсассӑн ӗнтӗ тивӗҫлӗ пулсан пенси фончӗ тӳлесе тӑрать ӗнтӗ. Каламалла, чӑнах та кӑҫал икҫӗр ҫын пырса ӗнтӗ заявлени пачӗ ҫак енӗпе усӑ курма. Малтанхи вунсаккӑрпе вунтӑххӑр, икӗ пин те вунсаккӑрпа вунтӑххӑрмӗш ҫулсенче пин те икҫӗр тӑхӑр вун пилӗк ҫын усӑ курнӑ. Ну ӗнтӗ анлӑланнине ӑнлантарать ӗнтӗ ҫакӑ. Тата калас килет, ҫак вӑтӑр пиллӗкмӗш законра та амӑш капиталӗпе усӑ курассине сарнӑ. Вӑл шутра ӗнтӗ амӑш капиталӗпе сад пахча участокӗнче пурӑнмалли ҫурт тӑвас текен ҫынсене ирӗк панӑ ӗнтӗ. Ҫакна тӑвас тесессӗн ҫак ҫӗр сад-пахча участокӗнче е ашшӗ е амӑшӗ ҫине ҫирӗплетни пулмалла. Тата унсӑр пуҫне ҫак участокра пурӑнмалли ҫурт тума ирӗк пулмалла. Роза Алексеевна, тавтапуҫ. Паянхи тӗлпулура эпир те, пирӗн куракансем те кирлӗ те усӑллӑ хыпар нумай пӗлчӗҫ. Каласа хӑварас килет ӗнтӗ, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Ҫамрӑксене ытларах ҫак амӑш капиталӗн программипе пулӑшас килет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ сӗнес килет, ҫемьесенче юрату та килӗшӳ пултӑр, ачӑр-пӑчӑр сывлӑхлӑ пултӑр, сывӑ пулӑр. Эпӗ вара аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пулчӗ. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.